Sige, sugod ni ka ha. Sige, sugod na nga ra. Addition. Pangutan na ha, panalitan na ra kinalibgan. Kita ron para magitan. Sige. 2 plus 8. Ano si 14? Hmm. Hmm? 5, 11. Ano si 11? 2 man na. 2 na to kasi. 7 eh. No? Hmm. Magalat. 1 lagi na yung butang. 7 na. 7 na. Sige, number 2. 5 plus 8. 5 plus 8. 9, 9, 10, 11, 12, 13. 5. 2 plus 9. 10, 11, 12, 13. 10, 16. Eh, balik ka. 16? Isa ba? 6 plus 9. 9. 1 plus 9. 1 plus 9, 10. O, 16. Four. Na akong gikuan, gitudloan.